Oye, Pa, ¿tú quieres mucho a mi mamá? Uy, hijo. Yo quiero a tu mamá más que a mí mismo. Me odio. ¿Cómo fui a casarme con esta vieja histérica? Me odio como no he odiado a nadie. ¿A mí me quieren mucho? Ay, hijo. Con decirte que cuando supimos que estábamos esperándote, yo hasta lloré. ¿Por qué no me cuidé? ¿Por qué no me cuidé? Soy una idiota. ¿Y tú, papi? ¿Te pusiste contento cuando supiste que yo iba a nacer? No, hombre. No podía creer que tu madre estuviera embarazada. No, no es cierto. No puedo creer que seas tan idiota. Pero aún después de estar seguros, yo todavía no podía creer que fuera a ser papá. A mí no me vengas con esas. Ese niño no es mío. A mí se me hace no sé por qué, que es de tu exnovio el japonés.